Kedam tang chiti ni phai kre isi pen kre ke thomar ni thoma pharman Guwahati rongsopi Nehru Stadium along kedupon All Assam Wushu Championship kachepate kapaman pon along West Karbi Anglong Wushu Association pen bang photum chepahadun si nong e chepalong don West Karbi Anglong Wushu Association a hinpen jengkha kapathua klamalong kedam tang aning kan pen aprang ronghang Wushu Championship kethan chepaduk ponlo Klem cepaduk lote ali setami longji person si aprang ronghang kethan ka cepaduk ponajok nong e setami long pidun lo alang li ka cepaduk ponajok kedam tangani setami national level along anta Wushu ka cepati dun along ta West Karbi Anglong Wushu Association a hinpen chepahai dun bomlo lason si non hejong Guwahati rongsopi Nehru Stadium along kapaman pon All Assam Inter-District Wushu Championship kepedo pon along setami West Karbi Anglong Wushu Association hinpen bang photum chepahai dun si nong e chepalong dun lo pining men si hini yang dengan velang acuning yang deng dan itum khela dun lo junior do mana acuning da Guwahati engke sub junior do mang tita borlong la duita ni tum pangrumpet acuning ka danun dan itum 15 ta medal pangrumpet pin itum gelong dun hala dakta ang penaja ni tum la dak pining long da acuning ka hypod scholarship ni tum pining ala itum karbi yang di fulong district office ng scholarship kethon namlo engke hala dak pin itum ada information en lo scholarship ta itum karbi yang long sports ke doan pen ke first ni tum elo leading lo la West Karbi Anglong la busut ni tum la dak jengkha playground ni tum ke Charlie atumelo Karbi Anglong scholarship high ke ong nai ka apply dun lage si history bole pude da chok lo mayok dan ni tum han bangen nang un eder lo Bangso kacepati donahut lim trokebra pho abera longpen gold medal inut lin troxikebra pho abera longpen silver medal inut lin phokebra hini abera long silver medal inut lin plikebra nerkep abera longpen silver medal inut lapen lin plikebra pho abera longpen bronze medal inut nong e chepalong dun rentilo lo akai Karbi Anglong kacari pon CM akai tu sar tu liram long hang alang lipan kacuning rigel halo ladak jengkha hawara long laposon biheng ciega mumar tum kacari ponji atum topik sta ladak hormu hortar katora penajok kacari hormu kavedat penajok akatora dopik lasi kedam tanganing kanda CM sar alang litum phan rap piglo lasi non kebang jening kan sida me alang litum labang so abu suan su sekapang tang ponji phan Karbi Anglong kacari pon CM sar akai phan ladak jengkha hawara long labang so akirap alang litum phan prabjin pen labangso khela dula alang litum materials ke nam ponji phan alang litum phan kaparab ponji phan nilihin bers dami chuning dilo tupon ingtung ladak alang litum kedo pena joksi ladak penang an karbiau somartum seme kacali atum nang onglok aprang sike ladak karbiau somarwe seta menone dopiglo lapen ladak VDC etnong hamren constituency sar sing hangcho VDC chairman alang lisame alang litum phan kai kes dami ladak khil kasapha punon lapen ason akirap alang lis sidame alang litum phan kapajir nilihin bers dami chinidun nasinon ke bang dia prangan sedeme alang lipan sedeme kaperap dun dia pan semet ki Karbi Anglong si alang litum pan kang hon pen kaperap dun dia pan si tuning rilo ban kirap bang ge dulu aprang ben dala CM sarlok sin kirap dun lo nang rap dun bom la sap ni tumhan kedam ke bang pan sep nang pidun lo nang rap dun la pensi nang rap dun bom si ining dat he bom amasi ka Charlie punoka la hui kan ke thanda pangtang bom la si intang bom lo la sinona bang ke a student da do thupiglo amat non bang ke angdeng bang sin itu magen national an bang si ledun rock titilo noge national an kile dona bangge nang kirap bang la an so si nang rap tunang ansi tuning rilo CM sar banta Dongka Mukampen Wiki Bay Karbi Anglong Live